Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Gypsy lapen Thar hem konglong ahireng tangrak pen kachetong ajok adim aklong amat banghini apran kedam lapen bang throk atum ahireng tangrak pen aring hu keso. Karbi Anglong rong asar amei tiripi asai hem along chethan chitum amei paman ponsi son pho alam aputhak pen lamrai dengpon. Arta ningkan kre-isi aphan batai batai kachelang rem pen kachenek kacholo Longki Phangcho aphan sodak pen kangsai pivek nangji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen sodak pen kehang pon. Arnam kardom ahem lapen tovar nangselam pivek tha pusi Arnam kardom abangphu pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Matijong niphai kre-nerkep arni adap porphai phli apor malom pen Borpathar Police Station keparlo pon NH 39 tovarpi Holokhua along ihim Gypsy Dimapur anat pen kevang bom NL 04 C 3801 lapen Thar ahem konglong AS 01 FJ 4114 Golaghat anat pen kevang bom apor ahut NH 39 tovarpi Holokhua along ahireng tangrak pen kachetongder ajok adim aklong amat banghini apran kedam lapen bang throk atum ahireng tangrak pen aring hu keso. Birta kedodun bom apor ahut abangke apran kedamjui banghini aphan ke pangthek pon thekthelang. Bonsitame ahireng tangrak pen aring hu keso bang throk atum labangke N Jirla arta ingkoi ra throksi, Nayem Hasna arta ingkoi ra throksi, Kayong arta ingkoi, Anglong arta kre-isi, Taipi arta ingkoi ra sirkep, Rahul Basumatary atum henlo pusi pangthek pon. Borpathar Police Station atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidunsi sai aron ateng pen chepari dengponlo. Karbi Anglong rong asar amei tiripi asai hem Diphu Taralangso Matijong niphai kre-nerkep arni chethan chemo amei paman pon. Bangso amei along alanglitum pen lamrai kedeng pon labangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamrai kedeng pon non kevangji suri hini ra ingkoi ra phli Arkoi achiklo Karbi aron abarim mane chorkhi ju phijo anim rokom kerim atum aphan lakh ni sose arat kepangrum pon along pen semi Karbi Anglong rong asar amei atum pen semi ongdung rat atum pen kachetongdunji aphan semi lamrai deng pon. Lapen ke labangso amei along pen semi Karbi arat do-an semi metheng pindet sumpot pen chingthang lep pensi kachetongdunji aphan semi alanglitum pen puthot lamrai deng ponthu. Sarkinder aron kepangtang ponthuji pen chenglok son pho alam aputhak pen alanglitum labangso amei along chethan chemo amei deng pon. Labangso amei along Karbi Anglong rong asar amei tiripi akonchunbang Dhonsing Ronghang, Karbi Anglong rong asar amei East Karbi Anglong aro ameiphu Harsing Ronghang, konchunbang Chandra Tokbi, Joysing Ronghang lapen ke penang an rong asar atum ta chetongdunsi labangso rong asar amei chethan chemo amei mesen pen pachun pon. Nang, nangkok alam thela pala je. Non kevangji tarik throksi la First Mile along akehai Doctor Tuliram Ronghang nangkepinkhat ateng pen horbong nangkepuji pu aputhak kechengsi lalo. Ako hini abangke netum jitu Rongker labangke non la Karbi Anglong adang kedo-an atum ta tarik pho si, January tarik pho, Arkoi tarik pho si pathik ponlo. Ako kethom abangke netum rong asar pen non nelitum aphan appointment nangpi-etlo, lapen la bisar kindar alo ta lahelo. Lahelo netum labangso bisar along kisuman atum so-arlo atum bisar thapthap reret. Lasi laso aputhak netum ke chedondunde. Lasi netum ke labangso aputhak ke nelitum aphan rong asar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen netum ajakong nangpidet aphi, lasi netum ke laso ajakong cheharjakji aphan, lasi netum aphansi akitap ta nangpilo, lake so-arlo aphan le labangso kitap kepi ta kali, netum aphansi nangpi, lake bisar kindar ke kenepdun komande chokche aphan nepdun pachak pachak netum pudun thai ave, seta kabisar arong ahong jadang lerok bojong te lake rong asar aphan hodai vek nangji, lapen bisar long vek nangji. Pen alangliphan kechokche abang aphan pulo tangte mo netum kangsai ahut jongsi thedan ke kangsai lo pulote hala abang ta choklem si tahai. Lasi nelitum horbong arnam pujir pensi alangliphan semi padangji, lapen halaso horbong alang si nelitum pejun pensi alangliphan, alangli kai aphan ansi nelitum puji, alangli purial aphan, alangli donra aphan ta pejirdet nang. Jongsi chomothu thujate, pu ansi nelitum labangso hor ta nelitum horbong arnam ta puponji. Lasi nelitum rong asar amei ahin pen ke non isi ako isi alam dothulang ya, Taralangso along KCS Central Committee pen nelitum aphan nangkepipon, non dak nelitum aphan longle nangpiponlo, lapen hemtun nangkimpiponlo. Alanglitum KCS Central Committee aphan nelitum kurvangthu pajirponlo. Lapen te nelitum KCS Central Committee aphan nelitum kacherapdunji aphan nelitum cheraiponlo je, mo amei along cheraiponlo. Adon tin phokep phokep aphan nelitum chirungponpo pusi nelitum ta cheraiponlo. Labangso amei along. Lasi son pho alam nelitum pini cheraiponlo. Doctor Tuliram Ronghang nangkekangthurpon. Mane hako pirthe mindar plangrap pen chokti chophi asong pinak alangli. Lasi labangso aron along keparengji abang majok a kethe keding atum ta mathapon abang ave. Lasi non ilitum a customary ateng pen pulo, chokti chophi pen henlo ilitum customary law kepathir atumlo. Lasi labangso aron jongsi kavedetlo pulo ante ilitum khei pu kachipu abang avedetpo. Laso alangli kemathapon along nelitum aphan arpu nangkepek la rong asar, Karbi Anglong rong asar amei, la anchot ta kali, Karbi rong asar amei puta do, lapen la chokti chophi asong do-an aphan nangkehangpon, labangso along armu kechephapon nangji pu alangli arpu kepekpon. Lal nelitum Karbi Anglong rong asar amei along pen chepatirpiponsi nelitum la kardom kardi aru adim atum an tame bangso arni horbong arnam kipudunji, tarik 7 January achiklo. Lapen laso aphrang keklem kedam aphan tarik 6 along, tarik 6 along abangke nelitum seat un-e karkliponji hadak, 5 Mile ahavar along. Labangso along ke nelitum aron barim kedo-an atum nangchetudun nangji pu nelitum kachesik kachedang, lasi keduk nangji, e-ot idur, pindeng sumpot do-an sitame ilitum la traditional dress masi ilitum dovek nangji pu labangso kebarlo nelitum. Lahan helo nelitum. Doctor Tuliram Ronghang, alangli kematha kepangching pen Karbi chokli chophejo aron rang, lasi laso aron atang pen itum Karbi akhei chokli chophejo atum pini arni ta dolang jo laso pirthe along pusi itum aphan nangjaponlo, lasi itum aphan choro, lasi nelitum ke jo alangli political alam ta kali, laso arni 7 tarik arni itum lakh ni amonit itum chokli chophejo amonit atum aphan pachetong nangji, laso arni si itum aphan bongkrok bongchin arnam kipu pensi itum war record padam nangji pulo. Lasi ilitum arongtin abangke la rong asar det ke un-e, lasi arongtin arisomar atum aphan sitame bongchin bongkrok pachevanra alanglitum kardom kardi nangji aron abangke ilitum dak rong asar atum hithan ponpo. Lasi pini ni Matijong niphai 18 arni Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen Diphu Methang Asai hem along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Sangpi Belet Beypi pen kaningjepon atengke West Karbi Anglong pen toklang pacharliji pu amen pen kachobipon arte ningkan 11 osopi aphan patai patai cholangremdetlo. Longki Phangcho aning hanglingsi chenek chohololo. Laso alam ke aphuthak semi West Karbi Anglong Dongkamukam Police Station along an lamhoi pidamlo. Bonsemi pini arni anta raikom saikhi atum pen Longki Phangcho aphan nep ingnangpon longlelang. Lasi Longki Phangcho ahem asor atum pen semi prapjin pen Longki Phangcho aphan chiri-dunvek nangpo. Kali putangte sai jokje pen Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen ke sodak pen kachesong asai semi dengpon nangkokpo. Lapen ke Longki Phangcho aphan prapjin pen kenep kangnangpon longji aphan semi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen prapjin pen DC arideng semi pinpur alu semi pipajir dampo pusi Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Sangpi Belet Beypi pen sodak pen pachinipon. Arni nelitum isi news thekpon longlo, kadokave along ta Facebook pen chenglo, kadokave kaprek news along semi itum thekpon longlo. West Karbi Anglong, Taralangso along kephopon akesung alamthe aphuthak ningkan 11 osopi aphan bihek lang sitame inut amonit Longki Phangcho amen ta do pusi chini sitame dak keklang Longki Phangcho pusi itum abang ke chinidunlo. So Longki Phangcho pu abangphu abang, la ningkan 11 ahem kachobipon, a-osopi aphan chiklo jon throksi angbong kachenek kaholo karjulong pen media atum la kadokave rat athengno vansi nelitum sitame thekponlongsi pini abangke nelitum ahoi asong pen sitame lamthe abangke pudun nangkoklo. Kesung kephovek apai atum mate a-family atum sitame lamhoi pilo, Dongka thana alongsi lamhoi pilo pusi arjuponlong. Lapen Sakhi One Stop Center along sitame alangtum sitame cherap longlo pu nelitum birta long. Sitame pini arni an sitame hala kesung kepho kapapho ako abangphu Longki Phangcho aphan abangke non anta police mate raikom saiki atum nep ingnang pon thekthelang pusi nelitum abang birta ponlongpon. Lasi pini an ke nithom keplenglo, sitame puvoiphit sitame la-an aghotona kethe mate so-arlo atum aphan under 18 arta kave atum aphan la-an kachenek pon case ke lake alomso vet si nep pon pen nep ni beng pon thek nangji pu la hem kangsam sitame pini an ke nithom parelo jo. Sitame alangtum nep pon thekthelang. Lasi nelitum hoi pen abangke nini angbong ke inghong ponlo. Lamhoi pidet aphi ke raikom saiki atum ta methang asai cheklem pon ma pusi nelitum abangke matha ponbom. Tape pini an sitame nelitum ahem ahemphu atum pen sitame birta en sitame nep pon longlelang non anta. Lasi non nelitum abangke labangso pherangke amei non kepha pon abangke lapulo. Prapjin pen pini penap angbong jongsi Longki Phangcho pu amonit aphan nep pon thekthe raikom saiki atum pen ta. Lapen a-Longki Phangcho abang nangche-surrender thekthe pen itum sodak pen chesong nangkokpo. Laso kachesong along abangke mo law and order atum sitame, district administration atum sitame nelitum aphan nangpu longledet nangji. Lasi nelitum hoi pen kelang atum aphan pulo, West Karbi Anglong DC lapen West Karbi Anglong SP atum aphan nelitum choningrilo, nelitum methang sitame damji, prapjin pen alangtum asai nangtum cheklem nangji, la kechokche a-culprit aphan abangke nep ingnang pon siraksi aron ateng pen, aron ateng pen ingsai pon pameka nangji. Jongsi nanglitum labangso asai abang deng ponpe lapen ingsai pon pameme pulote nelitum public along nanglerok aphi ke mo nelitum aphan public atum aphan akeheno nanglong longledet nangji. Halasi nelitum pen puji. Lasi labangso lason kechokche abangphu aphan abangke prapjin pen lasi ingsai pon nangji. Lapen hala kesung kephovek a-osopi aphan sitame kelang pon nangji, asai do-an asong do-an abangke lang pon nangji pusi nelitum ahin pen ke demand ponlo. Lasi choningri thurthotlo, Longki Phangcho pu amonit abangke arlosomar aphan kachenek chot kali, ahem oso aphan kachenek chot kali. Alangli abangke amen dopik, alangli ke ex UPDS pu amen pen tame tangka kerung pen chenglok, kehangtha pen chenglok, kether pen chenglok dopik puta nelitum report longpon public along pen. Lapen alangli ke amen dopik puta pu. Lasi aphrang ke alang ke Raikom Phangcho pu amen ta do. Lasi amen son ko-an amen do ke la nelitum chini damdetlo. Muthor porot alangli so-arlo aphan langplot, aso angjir aphan chelangplot pensi alangli lason kachomatha apot alangliphan abangke sodak pen ingsai pon nangji. Lapen apiso along ko-an ma kedo tame, ara Longki Phangcho aphan longle pote apiso bang an kedo aphan tame nelitum abangke ritarli pen alangtum aphan ta ingsai pon nangkok. Rat ahongjai van nangkok pusi nelitum ahin pen ke, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke nelitum sodak pen alangtum aphan demand lo. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo pon Bihum Terang arong along mondir kardom mate Shiv ahemphu aphan kardom pen prekjam doctor atum pen kelang pon kepame un-e keso do-an sitame kepame pon. Arnam kardom pen keso kechelang un-e atum an pen sitame arnam kardom angthek kelong pen kimi angthek kelong pen ajoksi Karbi Anglong angkang along kedo prekjam ahavar tin lapen ke prekjam adhorom atum pen sitame arnivangsi si kechelang dam chimit mepin. Bonsitame kardom kardi ahem kemesen kavedet lapen ke tovar kemesen kavedet ajoksi rat atum si kechelang damji aphan kedam kevang aphan kenangsung pon nanglo. Lasi prapjin pen kardom kardi ahem lapen ke tovar mesen pen selam ponji aphansi rat atum pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Kardom abhokto nehenlo. Ne rong amen ke Bimang Hung lapen ne men ke Sarong Kitimo. Dorsing Terang arong netum arong amen ke. Lasi ha mondir nangrap aphrang ke lason te me ongchotji lapen itum kedo kethak ta avepin lapen ring ta ave, lang ta ave, lang kesok sungpik lapen lang. Mondir ta tilparang si. Mondir ta pilparang si, pilparang si diphap chot. Lasi bang rat atum ke bang thana kedo thai avepin, kethak thai avepin lapen kethak me. Lasi paprap chot lason te me ongchotji. Minthing epathe ke si phenlo. Sit. Hemphu si. Ariso. Ariso ba. Ariso mara ba. Ariso kangtang nai ba. Lapen chubai pute man lo pen kiphur ta ahohok lom theklongji, ingkrim ma theklongji, ya theklong ako chubai pi la chubai pulote ko-an ma lame alo pen theklong tan tanji. Theklong tong rat pharo han pake. Pina keso do mo hala ai abang long pen ingkrim kivung ta theklongji paklo tanji. Kardom. Si nephan ta nelang poneng nera poneng jung la bhokto lo ko. Dei. Sar tu. Ne la-an si nangchoningri dun thek chot lo. Ta ne pipon vek nangpo nephan ta. Ajir ding pik lo netum mondir chohangji, kechohangji, kechohangji, kechohangji puta. Netum chorting un thekthe pulo. Sar tu. Kechorting un thekthe ajok si netum ave, netum amondir non nanglang un kami nangkepaklang ni. Ave, do thai ta ave, jang rai lo, arnam ta rai lo, lok lo. Arnam subi ke. Arve kejang ahut putang kechang keche lo. Mo pen la photo ningje son ateng lo. Lasi neliphan ta, neliphan ta, nelang ponnoi, nera ponnoi. Sar ke, neli ahem phu lo lake. Neli kelang nai, neli keram nai, laso aso lo neli ke. Lasi neliphan ta nera pon tha puti. Nanglitum sar akengri nangchordom pen, nangchoro dun pen, neliphan ta mondir ikhum ke, nepi vek nangpo. Dei. Tong. Neli ke ahok aphrang si neli kardom ponlo. Ko-an ne Tuliram sar hem kirton dam neli ahok neli dunlo. Amat non abang ke ne sulo. Amat sar Longki Timung lo. Amat non ke mane laso susi kardom kardilo. Amatsi nanglitum si keduk keboi ta nangchinilo. Amatsi nangrap vek nangpo. Labang ke ahok lo. Apot nanglitum asa khalo ko-an one kirton kedam, ko-an one kedam, ko-an one kebor-i. Heta ne ko-an one anso si arnam ahirjume nangpiji pusi Tuliram sar aphan akengri nelitum chordom dampo, dampo. Nelitum dak atu kekangkak ko-an ne kardom dam. Diphu apirthe ko-an ne Tuliram sar hem arlu dun hai bang be. Neli si ha pas tala, soi tala, neli si karlu dunlo. Lasi neli milur methek, lasi neli kechekai dunsi, neli kedunlo. Anke dun kedunlo. Kevang atovar chinine detlo. Amatsi isi alangtum security do. Lasi neliphan nangkangthum. Lasi neli nangkesundun longlo. Tuliram sar ahem kirton pote neli si dun verlo dak ke bor-i dunpiklo. Achoi ape address anta nangpi-etlo. Itum bura buri ke longvetlo. Lahelo amatsi neliphan ke hamphang pen bor-ilo. Lasi nelitum ke kesung keboi ajoine non nangtheklonglo. Ne hem mondir lason lapu puta non nangtheklonglo. Apot neliphan ke nangrap vek nangpo. La cholo arong amen ke ahoklo. Mane Terang arong. Dorsing Terang arong. Bimang. Oh, Bimang. Neli men ke ahoklo, Sonali Terangpi, ako neli penan amen ke Babu Timung, nelitum si chibor-i dunlo. Lahelo neli lam ke pano kangtonlo, apot nangpi vek nangpo. Anke mane kecham keche ahut pulote, mondir kevang atum pulote inghan dong bokbok, sak bokbok ba chelongledetlo. Ako non kevang atum punoi nelitum ke amaru avedetlo, abahara hong jutai alongsi patot long tilo. Lahelo neli ke. Kardom lapulo. Tulir ta acheng amuri lo netum lo. Lun temo neli lo. Arnam alun po. Kangthum dundunji. Tuliram lo hangpak ahok vek kalima kalang. Ne ke Tuliram aphan ke nesi kechingthum dundun. Lapu-an thula. La sar ajoine aphan kanghon ne ko-an one. Baideo aphan ko-an ne kanghon. Amat ne palon ahut ke alang dongkol isi nephan nangpilo hala helo. Nephan nangkera. Amat ne ke ansose sar aphan ke ahirjume. Ansose papathe nang, papading nang, angsong paparudun nang, baideo ta kalanglo. Lasi ne ke choningri dundetlo. Oh, palangpon bam nang, ane la ako kepahai aphan ta ne ta bor-i dunvekpo. Labang ke nangtum nangning bi nangne, netum ko-an ne netum hamphang along ta netum bor-i ponpo, ko-an ne netum ta jurunpo, anke acheng amuri ta ahok bang nangpilo, non jo lahai an ta bang nangpilo, heta non abang ke, kedo athai ave, arnam kardom, anke nangchelang bang bang pu, hong jutai lo kepangni pu, anke arve ar-e lo pacharsi pu. Lasi lahelo neli lam ke kangton-iklo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.